Հանուն հոր եւ օրդվող եւ օգնույն Սրբո ամեն։ Սիրելի ավադացիաններ, ինչպես տեսակ, այսօր Թրոշակի օգնության արարողությունը ունենք։ Այսօր այս արարողությունը գնենք, որտեղ այսօր մայիսի 28-ը։ 99 տարիներ առաջ այսօրվա պես Հայաստան հրճագեց իր առաջին հանրապետությունը։ Հանրապետությունը որտեղ եւ շատ կարճ ժամանակ ունեցավ, շատ կարճ ապրեցավ, բայց Batmagan oran yegav aynkan garevor tepno. Vorovedev yete Hayastani arachin hanrabelutyun chlar 1918 mayis 28 de chlar aysorva Hayastani hanrabelutyuna mek bilich munayk. Yev bahmi yerevagayatsek vor mer jogovurtu aremdian Hayastana gorsutsats ayn inch vor uner tshtamin ais ankam ir hayats gughe Tabi arevelyan gol. Yev uzan nayev ander mezi vochinchatsel. Yev avasik aindere vor mer hayaski zavaknera miasnapar votki gelen yev gsem voch pidi chi tokum. Yev ait alitove vor. Bader azmere sksin yev iverto tshnamin gdasetsnen yev gstiben vor zaratarda. Asika batmutyunne yev poloros kartatsats en lsats en batmutyunne vstayem. Բայց ես ալ ցեզպես հասպատությունը կարտացած էի եւ ինձ համար անշուշտ շատ կարեւոր եւ հետաքրքրական թեմա ուներ։ Բայց բոլորովին դարբեր փնույթ կստանա երբ երթաս եւ գայցելես։ Եվ անցյալ տարի մենք երբ ընդամյոք լավ արիթ ունեցան հայրենիք այցելելու առաջին անգամ եւ երթալ եւ դեսնելու Սարդարաբադը այնտեղ հուշարձանը նկարը որ այսօր Facebook-ի վրա տարածում որը դերներս են դեսնել։ Նկարն որ մեզի այցելությունը ավելի ճիշտ որ մեզի հիշեցուց թե որքան մոդ են Սարդարաբադը ու որ ճակատամարտները եղան եւ քաղաքին Գետրոնը Էջմիածինը կամ Երևանը Թշնամին ինչ կան մոդեցած է մեզի եւ եթե այդ պատերազմները չլային մենք Հայաստանը այսօր դիտվում ենք Մայիսի 28-ը սիրելիներ անցյալի փառքը չէ բայց անիգա մեզի ուքա հիշեցնել թե մենք ով ենք Եվ մենք ինչու համար այսքան դանդաղ ժողովուրդ ենք եւ ինչ ունենք ընելիք։ Մենք կգարցենք, որ մեզ համար ամեն բան վերջացած է։ 100 տարի առաջ կգծան հարցերը վերջացավ։ Շատ դյուրին է, գարքն ու մարտիկ կամ մեր ժողովրդի մեջ ըլլանիկ եղավ դասանիկը 100 տարի առաջ էր։ Բայց եթե մենք մեր 4 կողմը դիտենք, դիտենք որ չէ։ Չարիկները մինչև այսօր ամենդեր դուխալով։ Քանի մշապատ առաջ էր եւ Թուրքիոյն հակահը Աստղ այցելած եւ դեսակ ինչպես ինքը թելադրած որ երթան եւ հարցագին անոնց որոնք ցույց կնային իրեն։ Մեր տշնամին փոմը չի փոխված։ Եթե Ղարաբաղի մեջ տեսեք, եթե մեր դղակը արի տան ազերենների մեզի այնքան արագ եւ նոր մեջացա։ Մայիս 28-ը արի թե որ մենք հիշենք մենք ով ենք եւ մենք մեզի զորացնենք։ Զորացնենք մեր հավատքի մեջ ամենն առաջ որովհետև ինչպես որ մեր աղոթքի մեջ կարտացին բադահադան համեր չեն ասիդա աստուծո դամքն է եւ աստված մեզի հետ եղավ եւ մեզի օգնեց աստված մեզի դի շարունակե օգնել եւ օգնել այնքան ադեմ որ մենք իրեն դստանք երկրորդ մենք պետք է գարչենք մեր եկեղեցու եւ այն բոլոր լավ բաներով որ եկեղեցին մեզի գսորվեցնե մեր սկսունքները մեր քաղաքարները փարոյական յանքը որ մեզ եկեղեցին ու դասերներ անիգա պետք է մենք յանքի վերածենք պետք է փոքրես վերանորոգ այսօր ինչ ուրախ եմ տեսնելու որ վերնադունը փոքրիկ երեխաներ եկան եւ փորձեցին մեր երջախոսին հետ միասին իրենք նայել երկել ասենք բոլորը լավ նշաններ են թե մենք բզդիկ բզդիկ քայլերով մեզ դրված աստղային ժառանգը Գանկուն գոբահե դերնեն անիշ որ մեզ ձեռված է եւ մենք կճանանք անիգա միշտ ավելի լավնելու։ Թողածված օրթե բոլորիս եւ մայիս 28-ը լա շնորհավոր։ Dear brothers and sisters, good morning and welcome to St. Sarkis Church. It's a very unique day for us because we are celebrating an event and also a feast. Let me speak briefly about the event. Today is the 99th anniversary of the independence of Armenia.
the republic that was declared in 1918, and for that reason, we had the ceremony of the blessing of the flags. It's an important historical event for us, and that's why our Archbishop has directed us to have this service and think and contemplate about the importance of our homeland. The feast that we celebrate is a very unique feast in the Armenian Church. It is called the Feast of Second Palm Sunday. Some of you came here this morning, you opened the bulletin, and when you read the gospel reading of the day, probably you were thinking, is that how confused? We celebrated Palm Sunday like 7 or 8 weeks ago. Why are we reading the same readings again? Well, there is a reason for that, a reason that is very unique for our church. We know that we celebrated the Feast of Assumption on Ascension, on Thursday. After 40 days of the resurrection, Jesus went back to be with the Father. And we know that next Sunday we celebrate Pentecost. Today it is the Feast of Second Palm Sunday. This is a feast that comes to us from the life of the father of our faith, St. Gregory the Illuminator. We know that St. Gregory was in the pit, was in a dark place for 13 years. And we know that there was this lady who would come and give him a piece of bread and some water for him to stay alive, to sustain him physically. But more importantly, we also know that God would send an angel to console him, to comfort him. The angel would come every day. And one day, the angel would come. And St. Gregory was confused. He was upset that his angel did not appear to him. The following day, when the angel appeared to him, the saint questioned him, "What is going on? Where were you?" And the angel explained that he belonged to the fourth rank of angels. And yesterday was the fourth day of the Ascension. And they were welcoming the Lord Jesus Christ into heavenly Jerusalem. So from that day on, we learn from the tradition of St. Gregory that we celebrate the entry of Jesus Christ, not into the earthly Jerusalem, but into the heavenly Jerusalem. And hence, this is a feast for us, only the Armenians who celebrate. But I would like to speak a little bit about this period of time. We said that on Thursday it was the Feast of Ascension, and next Sunday is the Feast of the Pentecost. It's a period of ambiguity in the life of the disciples. Jesus Christ told them that I will be with you always until the end of the time. He told them that he will send them a comfort. And he left them. The disciples were confused, and they decided to stay in the upper room, that very special place in their lives. It was in that same place that they had the Last Supper with Jesus. It was in that same place where Jesus appeared to them after his resurrection, and they continued to stay there. And we know that 9 days later, the Holy Spirit was given to them. But those 9 days were pretty ambiguous and confusing times in their lives. And we know that they spent those 9 days praying. This is important for us because all of us in our lives, we know about God. We read about the Word of God. And we know that there is a purpose for us. God wants us to have a purpose. There is a purpose in our lives. But we don't know how that purpose is going to unfold in our lives. For the disciples, it was very clear after the 9th day. The Holy Spirit was given to them. They started speaking different tongues, and they went and they spread the word. They made disciples of all nations. They were not imagining the kind of strength that God would give them to achieve whatever they were able to achieve. In our lives, sometimes we find ourselves in that position where we know that God wants something from us, but it's not very clear what is happening to us. That could be a very difficult period
Because we might start questioning things, we might start questioning our faith, and we can fall into a very, very dark place. The experience of the disciples teaches us that. It teaches us two things, actually. It teaches us that when we as faithful stay together, we will grow stronger. The disciples did not say, okay, let's go back, let's do some more work, let's do our thing, catch more fish, until we hear back from Jesus, and then we will continue. They stayed together as a community. And that was a very important thing that they did in their lives. And the second thing that they did, they committed to prayer. And through prayer, they stayed strong. My assumption is that most of us fall into that dark place. Place of confusion. We don't know what God wants from us. We don't even know what we want in this. But if we stay together as a community of faith, and this is a good example, coming to church and praying together, and we commit ourselves into a life of prayer, God will send His gifts to us and our lives will be blessed. Therefore, my brothers and sisters, between Thursday that passed and this week that is next week that is coming, the Feast of the Pentecost, let us experience what the apostle experienced, and let us commit ourselves into a life of prayer. And may God bless you all now and always and forever. Amen.